Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Хар миллетнича къарачай-малкъар халкъны да бурун заманда джангы юйюр къурауда кесини энчи тёрелери болгъанды. Байла, бийле, ёзденле, къара кишиле да кеслерини дараджаларына тыйыншлы юйюрледен джууукъ юлюшле сайлагъандыла. Къатын алыу, эрге барыу адетлени кёп тюрлю джорукълары, формалары хайырландырылгъандыла. Сёз тауусуп, алгъадан джарашып, эрге баргъан, келин келтирген адет кёбюрек джюрюгенди. Алай атала, анала сюймей тургъанлай баш къошхан джаш адамланы къадарлары артыкъ махтаулу болмагъанды. Болса да, кёбюсюнде уа тукъумланы, эллени акъыллы, намыслы къартларын къошуп, оноу этгендиле. Энди уа сёз келишиулюк бла юйюр къурау къалай башланнганыны эмда бошалгъаныны юсюнден айтайыкъ. Джашы джетген ата-анала бла бек алгъа тукъумну тамадасын, аны бла бирге дагъыда бир-эки джууугъун юйге чакъыргъандыла. Ол неда бу элде адамны къызын келин этерге дейбиз, сиз анга къалай къарайсыз, деп соргъандыла. Кенгешге чакъырылгъанла юйюрню акъылын, тилегин да билгенден сора кеслерини оюмларын айтхандыла. Хоу, иги юйюрдю, биз анга разыбыз дегенден сора, къызны юйюне келечиле джибериуню къайгъысы башланнганды. Ол кёзюуде къызгъа, джашха ыразымысыз деп хазна сорулмагъанды. Тамадала кеслери алларына этгендиле юйюр къурауну оноуун. Къызны юйюню ыразылыгъын алыр ючюн белги ат бла ары адамла джиберилгендиле. Ат дегенликге, аны джерине, джюгенине дери да хар заты болгъанды. Ол огъай, атны юсюне джамчы, башлыкъ да салыннганды. Къолайлы юйюрге сауут-саба да джибергендиле. Къызны юйюрю бла сёз тауусургъа, джууукълукъ тохташдырыугъа барлыкъ адамланы сайлай туруп, тукъумда, элде тынгылы кишилени, фахмулу, ёткюр, джигер джашланы сайлагъандыла. Ала джолгъа атланнган кюн джашны атасы келечилеге былай айтханды: «Джууукълугъубузну алсала, къолларын къуру тутмагъыз. 10 тууарны багъасы тенгли бу ачханы берирсиз. Андан сора да аш къаннганы намысын этмей туруп кетерге джарамайды. Шапалыкъ этгенлеге, малла сойгъанлагъа да бирер малны багъасын берип, атларын табарсыз». Алай бла келечиле барлыкъ эллерине джетгенлей, эки джууукълукъну орталарында сёз джюрютген адамны юйюне тюшгендиле. Ол а къызны юйюне адам джиберип, ишни болумун ангылатханды. Къызны джаны да джууукълары бла кенгешип, къонакъланы аллыкълары бла алмазлыкъларын айтханды. Ыразы болсала, бу заманнга келсинле деп билдиргендиле. Къызны джаны джууукълукъгъа ыразылыгъын билдирсе, джашны джанындан келген келечиле къонакъбайлыкъларын бир адамы бла алгъа келгендиле. Сёз тауусуп, кюеу нёгерле келлик кюнюн белгили этгендиле. Ол заманлада бек ашыкъгъанла 3-6 ай дегендиле. Сау джылны болджалгъа салгъанла огъуна да болгъандыла. Джууукълукъ алынып, иш тамам болгъандан сора, келечиле джангы джууукълагъа этиллик намысны этип, джолгъа атланнгандыла. Ызларына къайта туруп, аланы намысларын кёрюп, джол азыкъгъа тай союп, сыйлы ашарыкъла хазырлап, гыбытла бла сыра, боза салгъандыла. Кюеулюклерини атасыны аты бла джугъутурну уча этип, башы бла джибергендиле. Келечиле элге къайтып, ишни болумун джик-джиги бла айтхандыла. Джангы джууукълукъ бла юйюрню алгъышлагъандыла. Алагъа атап къурманлыкъ этилгенди. Ала келтирген джол азыкъны хоншу тийре джыйылып ашагъанды, алгъыш сёзле айтылгъандыла, той этилгенди. Быллай джумушла тамамлана туруп, юйюр къурарыкъ джаш джашыртын барып, къызны джууугъуну юйюнде аны кёрюп къайтханы да болгъанды. Сёз тауусулгъандан сора, джаратдым, джаратмадым, алмайма, бармайма деген сёз айтылмагъанды. Сёз тауусуп, джууукълукъ тыннгандан сора, къызны джаны берине сый берирге рысхы джыйгъанды, джашны джаны кюеу нёгерле, джашла сайлап башлагъанды. Къолларындан келген юйюрле кюеу нёгерге 100 атлы джибергендиле. Алагъа уа тукъумну, элни бек акъыллы адамлары башчылыкъ этгендиле. Нёгерге чемер сёзлюлени, джыргъа, тепсерге усталаны, ат чабдыра, къол таш ата билгенлени, джыгъышырча кёджеблени, ушкок, садакъ атарча мараучуланы алгъандыла. Атлыла къыз чыгъарыкъ юйге малла сюрюб баргъандыла: атла, тууарла, къойла. Андан сора да иги кесек ачха алгъандыла. Кюеу нёгерлени байракълары болгъанды. Аны кишиге сыйыртмаз, алдырмаз ючюн бютеу джашла аны уллу сакълыкъ бла элтгендиле. Алай бир бек джигит джолоучу алларына чыгъыб, кюеу нёгерлени тамадасына барыб, саламлашыб, байракъ бла ойнаргъа эркин эт деб тилесе, анга огъай демегендиле. Ол заманда байракъны элтген джаш джыйындан бир джанына чыгъыб, аны анга бере эди. Джолоучуну аты онглуракъ болуб, байракъны алыб къачыб къутулса, элде кеси джаратхан юйге элтиб бергенди. Артда ол юй джигит джашны нёгерлери бла чакъырыб, аны намысына той этгенди. Кюеу нёгерлени байракъны элтген джашлары джолоучугъа хорлатмай, аны ызындан джетиб сыйырса, ол къууанч бла барыгъыз деб джолуна кетгенди. Байракъ джетер джерине джетсе, къызны джаны аны юсюне багъалы саугъала тагъыб джасагъанды. Джарыкъ кёллю кюеу нёгерле элге джууукъ келгенлей орайда айтыб, сыбызгъы согъуб, харс къагъыб тепсеб, джарыкъ кёллю кюеу нёгерле элге джууукъ келгенлей орайда айтыб, сыбызгъы согъуб, харс къагъыб тепсеб, келгенлерин билдиргендиле. Барлыкъ юйлерини арбазына джыр, тепсеу бла киргендиле. Алайда къууанч кюеуню кёргюзтюуден башланнганды. Кюеуню артдан келтириб да кёргюзген адет да болгъанды. Айхай да, алгъыннгы тау адетде кюеуню кёргюзтюуню чурумлары, оюну, кюлкюсю кёб болгъандыла. Аладан бир кесеги бусагъатда да джюрюйдюле. Кюеу дюккючню джарыргъа, учаны джик-джик этиб ариу санларгъа, кюеу аякъны кётюрюрге, чачмай-тёкмей алыб ичиб бошаргъа дегенча чурумладан сора да кюеуню бёркюне узалыу, кюеу нёгерлени джашларын урлау, келинни чыгъаргъанда, элтгенде аллын тыюу, шапаланы намысларын кёрюу, алагъа кюеуню джаны къолайына кёре намыс этгенди. Къызны бек джууукъ къарнашларындан бирлери келинни ат бойнунда алыб келгенди. Джашны кесича джууукъларындан дагъыда бир-эки болгъанды. Келинни биргесине бернесин келтирген улоуу да келгенди. Анга да кюеу нёгерледен бир къауум джаш джууаблы болгъанды. Ала не узакъгъа барыб, ненча кюн джюрюб къайтсала да, намысха, адеб, къылыкъгъа сакъ болгъандыла. Ариу сёзлери, чамлары, накъырдалары, бир-бирге намыс эте билиулери бла тойгъа къууат келтиргендиле. Кюеу нёгерле элге джетгенлей атлы ийиб хапар берилгенди. Ол заманда келин келлик юйню арбазына сех салгъандыла. Аны юсю бла секириб ётген джаш чыкъса, ол сехлени алыб кюеу нёгерлеге джолну ачханды. Секиралмаса уа, сехлени салгъанлагъа намыс этиб саугъа бергендиле, тазир тёлегендиле. Кюеу нёгерледен кесине базыннган атлы юйге кирген адет да болгъанды. Алаша эшикден ичине кирир ючюн ат тобукъланнганды, юсюнде адам да аны къабыргъасына джатыб, отоугъа киргенди. Ол заманда атны джалына, къуйругъуна, джер къашларына дух шышала, джюзюк, къол джаулукъ дегенча ууакъ-тюек такъгъандыла. Джашха сыйгъа джамчы, башлыкъ, герох, къама салгъандыла. Дагъыда ат сый деб, кюеу нёгерлеге ичкиси бла уча хазырлагъандыла. Келинни юйге кийирген адет да тау элледе узакъ болджалгъа созулгъанды. 2-3 айны къой, джыл кёзюуге огъуна созулгъанды келинни отоуда турууу. Аллай бир заманны къайынларына кёрюнмей тургъан тынч болмагъанды. Келин олтуруб тургъанлай сабийле эшикден къараб, тукъумда, элде къарт адамны атын айтсала, ол ёрге туруб намыс этгенди. Ненча къычырсала да, анча кере ёрге тургъанды келин. Алай эте кетселе, сабийлеге да келин ууакъ-тюек саугъала бергенди. Экинчи да, хоншуда, тийреде сабийлени башларын джуууб, тараб, ариу ийисли суу къуйгъанды. Заман джетгенде келинни баш ауу алыннганды. Баш ауну алгъан джашха келинни аталыгъы дегендиле. Ол а артда келиннге иги басымлы саугъала бергенди. Келин да сый бла аны атын табханды. Алай бла эки юйюрню араларында джууукълукъ джюрютюлгенди. Келинни бети ачылгъан кюн къызны джаны джашны юйюнде адамлагъа, джууукълагъа, хоншуда къартлагъа сый салгъанды. Келин юйюрде, арбазда, хоншуда абаданлагъа намыс этиб тил тутханды. Бирлени тылмач этмей, алагъа сёлешмегенди. Къайын ата, къайын ана къурманлыкъ этиб, келиннге тил ачдыргъандыла. Къатын алгъан джаш а къурманлыкъ этилиб къартлагъа кёрюннгюнчю болуш юйде тургъанды. Бу хапарны Толгъурланы Бекмырза джазгъанды. Келин келгенди, той барады, ана къоюнда сабий джукълайды. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Сен кёрген эсенг терекни чагъыб, ашай эсенг аны алмасын алыб. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Агъач къоянчыкъ терекге ёрлеб, аш излей эсе кесине базыб. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Сен мине эсенг атынга базыб, тагъа эсенг аны белинден ышаныб. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Къышхы кечеде, сууукъда, боранда сакълай эсе сени итинг арбазда. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Чегетде маралды, учалды шанга, ойнай тургъан улагъы къалды макъыра. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Къарылгъа чыпчыкъчыкъ къоркъмай учса, юйюнге кирип уячыкъ салса. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Кёресе, барды сенича джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джангур джауса, кюн джылытса, талалада гоккала чакъсала, джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Джан салады джокъ эсе джаны, уллу табигъат сакъласын аны. Уллу табигъат сакъласын аны. Уллу Аллахыбыз сакъласын аны. Радио бериуюбюзню бардырабыз. Къарачай джашагъан джерледе бурун ата-бабаларыбыздан къалгъан тарих магъаналы эсгертмеле кёпдюле. Артыкъсыз да бек къалаланы чертип айтсакъ. Аланы къаууму сакъланмасала да, бюгюннге дери миллетибизде ала бла байламлы таурух халда хапарла кёп джюрюйдюле. Аланы бири Акъбилекни къаласыны юсюнден хапарны къысхасын айтайыкъ. Уллайгъан адамла аны биледиле. Джаш тёлюню арасында аны бла шагъырей болгъанланы саны алай кёп болмаз. Хурзук башында, тау джитини тюз тёппесинде Чыммакъ къала джылтырагъанды. Къаяланы тёгерегин да тау джитиле къуршалап, кюн таякъла аралары бла суу шоркъалача сыптырылып ётгендиле. Тюбю уа тюпсюз джар. Ол къалада бир сейир бийче джашагъанды. Бертатыуну сюйген эгечи Обур Акъбилек болгъанды ол. Аны санлары къарангы кечени кюнча джарытхандыла, кюнню кёзюн къаматырча, алай сейир джылтырагъандыла бийчени чыммакъ санлары. Къаланы терезесинден къолун тышына узатса, уллу кам тюз джарып, Къобан башланнган джер кюндюзча джарыкъ болуп къалгъанды. Къобан сууну биринчи тамчылары да, чыкъ тамчылача джым-джым джылтырап, бир-бирлерин бай эте, саркъа келип, шоркъулдай алайдан тёбен саркъып кетелле. Уллу камны ары джаны бла къаланы арасында Акъбилек сокъгъан чепкенликден джол тартылып болгъанды. Кийик джюнню кёк мамугъундан согъулгъан чепкенликден. Айючю Акъбилекни эри бир залим адам болгъанды. Ол кечеле бла ханланы, патчахланы хуремлерин тонап ызына къайтса, Акъбилек терезеден къолун узатып, уллу кам тюзню джарытып, кёпюрден эри къыйналмай ётюп тургъанды. Бир джолда Айючю насыпсыз накъырда этип: «Энди хуремлени тонарыкъ тюлме, алтын, кюмюш салыр джер табалмайбыз къалада, Къаджар патчахны бир сейир къызы барды дейдиле, аны алып келейим. Сени къолунг да мутхуз бола башлагъанды», — деп кетгенди ойнай-кюле джолуна. Аллай ачыуланнганды Акъбилек. Талай кюнню ёкюнюп туруп, Айючюню къайтып келгенин аны къадырыны кюмюш къонгураучугъундан билип уяннганды Акъбилек. «Эрлай кимни алып келе эсе да бир кёрейим», — деп, билегин терезеден тышына узатып, дуу джандыргъанды уллу камны. Излегенин кёралмагъанында, «Эслей-ала болмазма, асыры къарангыды», — деп, терезени кенгине ачып, ёшюнюн да чыгъаргъанды тышына. Къадырны кёзлери къамап, башы тёгерек айланнганды. Бара-барып, кёпюрню арасында абынып кетип, мийикден уллу камны уллу толкъунларына тюшгенди. Ол кюн Айючюню артмакъларында алтынлары сууда эрип, чабакъланы юслерине чапханды. Андан бери Къобанны чабагъына алтын чабакъ дейдиле. Хурзук башында акъ къалагъа да Акъбилекни къаласы. Бу таурухну Джёгютей аягъында джашагъан Байрамукъланы Борисни къызы Аминатдан Семенланы Соттаны къызы Аминат джазып алгъанды. Кавказны тёрюнде, Минги тау этегинде, Шам джуртну къойнунда орун алгъан Къарачай, кёкде да, джерде да, къыблада, шымалда, сау джерни башында тапмазса аныча. Кёкде да, джерде да, къыблада, шымалда, сау джерни башында тапмазса аныча. Къайсы джерденсе деп соргъан адамгъа, махтанып айтама, Къарачайданма. Бу джерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Бу джерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Миллетни эсеги, намысы, адеби, бюсюреую, сыйы, дин, тил байлыгъы, таурухча тарихи, Аллахны тийреси, тазады джюреги, кирсизди иннети. Таурухча тарихи, Аллахны тийреси, тазады джюреги, кирсизди иннети. Миллетинг кимди деп соргъан адамгъа, махтанып айтама, Къарачайданма. Къарачай болгъаным меннге насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Къарачай болгъаным меннге насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Марджаны баласы, Матланы къаласы, намыслы атасы, тюзлюкню къарнашы. Къайсы жерденсе деп соргъан адамгъа, махтанып айтама, Къарачайданма. Бу жерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Бу жерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Кавказны тёрюнде, Минги тау этегинде, Шам журтну къойнунда орун алгъан Къарачай, кёкде да, жерде да, къыблада, шымалда, сау жерни башында тапмазла аныча. Кёкде да, жерде да, къыблада, шымалда, сау жерни башында тапмазла аныча. Къайсы жерденсе деп соргъан адамгъа, махтанып айтама, Къарачайданма. Бу жерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Бу жерден болгъаным манга насыпды, ол насыпдан уллу юлюш алгъаныма. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Обалланы Ансар. Эсен къалыгъыз.